Ҫак уйӑхран нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче паспорт тата водитель удостоверенине илме май пур. Пӗтӗмӗшле электронлӑ правительство мӗнле ӗҫленине ведомство тата министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗсен 60%-не электронлӑ майпа памалла. Ҫитес ҫулсенче ҫак кӑтарту тата та ӳсӗ. Ку хут документсене вӑрах упрама та май парӗ, ҫынсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Документсене хӑвӑртрах илме пулӑшӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра пурӑнакан халӑхӑн ҫурри электронлӑ правительствӑпа усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫак хисеп тата 10% ӳсмелле. Александр Иванов шучӗпе пурнӑҫлама май килӗ, мӗншӗн тесен электронлӑ пулӑшу мелӗсен шучӗ те ӳссе пырать. Анчах ҫав-ҫавах ҫынсене кун пек майсем пуррине ӑнлантармалла. Электронлӑ правительство сайтӗнче ӗҫлеме хӑнӑхтармалла. Районсенче ку енӗпе кӑтарту пӗр пек мар. Элӗк районӗнче халӑхӑн 35%-чӗ интернет урлӑ пулӑшу илнӗ пулсан Хӗрлӗ Чутайӗнче 20, Улатӑр, Канаш, Патӑрьел тата Йӗпреҫ районӗсенче кӑтарту чи пӗчӗкки.